嘿，是什么原因？心咚咚跳不停，世界都变得好安静。嘿，想象过的你是怎样的表情？让我沉迷。Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Te echo mucho de menos. Episodio 17. Eres la mejor. Yo soy la mejor. Mira, alguien está pescando. Vayamos a ver. ¿Sí? Vamos. Buenos días. ¿Podríamos alquilarle su caña de pescar? ¿Son los turistas de la aldea? Tómenlas. No tienen que alquilarlas. Aquí tienen. Tengan cuidado. Muchas gracias. La hice yo mismo. No es la mejor caña. Eso no es problema. No somos expertos. Con esta es suficiente. Nos pondremos por allá. Sí, sí, Gracias. vaya, sí. Ven. Aquí está bien. Sí, Cuidado. Yo te ayudo. gracias. ¿Mm? ¿Y cómo es? No juegues. Sé que sabes. Gracias. ¿Y por qué te sientas? No tiene anzuelo. Oh, te dije que no sé. Dámelo. Ah. Ya está. Lanza. Otra vez. Así. ¿Eso era todo? Ah. ¿Crees que atrape algo? Hay que esperar. Pero yo vengo de lejos. Ni siquiera tenemos los mismos peces. Así que no creo que vaya a pescar algo. Ya veremos. Mm. Mira tu línea, no a mí.
Ah, 宿命中应有一场燎原火，来照彻山光水色无颜色。我走向 ¿por qué elegiste una canción triste? 中你 Transmite paz. 错。 Mm, 若落魄是为相遇而落魄，为所幸能将真可换难可。 es muy triste. ¿Y si no podemos atrapar ningún pez? 天下万万朵，会有芳菲记得，与我肩透着你深层。 ¿Qué tal el sol? 如若 Está bien. 这人间是你怎么？ ¡Jóvenes! ¿Pescaron algo? Aún no. Hola, Siento interrumpir. Es urgente, en serio. dime. Shen tiene que cantar con nosotros. No encontramos a nadie más. Bien, entiendo. Le diré. Adiós. ¿Quién te llamó? Fei Xiao tiene un nuevo plan para la canción principal. Y te pide que cantes con ellos. ¿Quién, yo? Ujú. Ah, claro que no. ¿Ni siquiera lo intentarás? No tengo la experiencia suficiente aún. Solo canto online. Y es algo demasiado importante. Puedes hacerlo. Es que es su aniversario. Si sale mal, Cumplimos 10 años. ¿Y qué? que tú eres una estrella del doblaje. Tu equipo tiene millones de fans. Decenas de millones. Verán esa transmisión. Aún no estoy lista. Además, ¿Además qué? no quiero que sigan hablando de nuestra relación. ¿Qué se le va a hacer? Lo nuestro ya es una realidad. No podemos evitar que nos juzguen. Sabía que lo dirías. Parece que nunca nada te molesta. Algunos dirían que eres un descarado. Es Wang Ka quien te pide ayuda. Él escuchó nuestro coro y le gustó. Te conoce y sabe muy bien que no tienes experiencia, pero aún así te quiere a ti, tranquila. Ellos hasta quieren convencerte de hacerlo. Y estamos en Guilin. No es fácil contratar desde lejos. Ya probaron más cantantes y escucharon demos, pero nada. Decidieron que eres la mejor opción. Yo también lo creo. La primera vez que doblé fue por un favor a un amigo. Y es un gran recuerdo. Inténtalo, sin importar el resultado. ¿Qué dices? ¿Sabes convencer? ¿Es cierto? Lo admito. ¡Jóvenes! Tengo un poco de té. Vengan, Descuide, gracias. acompáñenme. Son visitantes de nuestro Yanshuo. Les quiero invitar. Entonces lo haremos. ¿Qué hacemos con la caña? Dámela. Ya. Gracias. Tomé té de mantequilla hace mucho tiempo.
pero era diferente. Así se hace aquí. Gracias. Todos lo toman. Te lo darán en todas las tiendas si lo pides. Ah. Lo hacemos con jengibre y ajo. Le da más sabor. ¿Pica? Espera, falta algo. Gracias. Es arroz y nueces. Pueden comerlos. Gracias. Adelante. El sabor puede ser un poco fuerte, no están acostumbrados. Es bueno para los pulmones, sobre todo en lugares como este con mucha humedad ambiental. Miren, Es rico. ¿ya pescaron algo? Ay, sostén esto. ¡Wow! ¡Es muy grande! ¡Wow! ¡Es un pez enorme! ¡Guau! ¡Qué pez tan grande! Eres buena en esto. Mi padre me enseñó a pescar. De niño era muy impaciente. Dame, quiero ver. Señor, para usted. Ajá, mejor lo llevamos. En la aldea pueden cocinarlo para ustedes. Solo quería que mi novia experimentara la pesca. No quería comerlo. Pero ustedes lo pescaron, es suyo. Pero la caña de pescar es suya. ¿Qué? Son muy amables. Oh, ya sé. Llévense esto. Lo hice yo mismo. Es el mejor de la aldea, ya verán. Tómenlo. Gracias. Gracias. Chicos, les trajimos algo. ¿Qué es eso? ¿Té de mantequilla? ¿De mantequilla? ¿De dónde salió? Fue un regalo. ¿Regalo? ¿De quién? Es una larga historia. Siéntate. ¡Ah! ¡Hola! Tenemos asuntos que tratar. Se transmitirá en vivo el backstage. Todo el día antes de la presentación. Nuestro camarógrafo, Luan. Vamos a necesitar un anfitrión. Yo, obviamente, no puedo. ¿Quién se ofrece? El equipo de doblaje debe cuidar sus voces. Nosotros también debemos calentar. Cierto. Pregúntale a Shen Shen. Vamos, chicos, ¿por qué se ponen así? ¿Quién puede entonces? Yo no puedo. Está bien, Mumu y yo lo haremos, porque somos los más guapos. Gracias. ¿Yo por qué? ¿Acaso no somos amigos? Pensarán que estamos peleados si lo hago solo. Será difícil explicarlo. Además, es todo un día de transmisión. Claro, no puedo hacerlo solo. Está bien, pero yo interpretaré a Shenzhen el drama. ¿Y tú el villano? ¿No habíamos acordado que yo sería el héroe? ¿Cómo lo bebemos? Ponle un poco de arroz y nueces. Puedes beberlo y comerlo. Nos dijeron que es muy bueno para los pulmones. ¿No hay vasos descartables? Voy a buscar unos. ¿Qué? No. Yo los traigo. Grábalos. Ellos son los anfitriones. Está bien, yo seré el villano. Yo lo haré. 3, 2, 1, acción. Hola chicos, ¿cómo están? Yo soy Mobile y este es Mumu. Hola. Son apenas las 6 de la mañana en Yanshuo y ya tenemos la suficiente luz. En 24 horas presentaremos el 10º aniversario del estudio La Voz Perfecta. Lo celebraremos con un show de doblaje en vivo entre montañas y bellos lagos. Eso ya lo saben todos. Claro. ¿Puedes borrar eso? Es un stream, pero no te preocupes. Este es solo un detrás de cámaras. No puedes usarnos como burla. Está bien. Siempre lo hacen. Tu turno. Quedan 23 horas y 50 minutos. Ok, ya sé que a todos les cae mal Mumu porque no se expresa, pero a mí me quieren, ¿cierto? En las siguientes 24 horas... 23 horas con 49. Pasó un minuto. Deja de contar cuánto falta, ¿ok? Bueno, ¿por qué no les mostramos nuestro escenario? Está quedando muy bien, pero la construcción aún no está terminada, ¿sí? Por allá tenemos una cámara que les mostrará la construcción del escenario en tiempo real. Y ahora, amigos, ¿por qué no nos damos la vuelta por todo el lugar?
Quizá nos encontremos a alguien del equipo de doblaje. Por aquí. Muévete. ¿Qué versión prefieres? El segundo. Hola. Espero no interrumpir. No, claro que no. Siéntate. Lo siento, no pedimos para No ti. tengo hambre, está bien. Menos mal te uniste como productora. Este tipo se estaba quedando calvo de tanta preocupación. Déjame darte la mano. Ahora que vamos a ser colegas temporalmente. ¿Acaso la acabas de conocer? Basta, Dow Dow, no empieces. Es solo una muestra de respeto a mi compañera, ¿no, Shen Shen? Me temo que solo voy a retrasarte. Tranquila, solo tienes que cantar. Yo te ayudaré. Ya deja de comer. Déjame. No probé mis fideos, se los comió Su. Bueno, sigue comiendo. Lo hablamos ayer. Sabíamos que ya habías cantado esta canción antes. Es bueno que estés familiarizada. Será más fácil. Así que se lo dijimos a Chan Jin-se. Íbamos a decírtelo a ti. Pero estábamos ocupados, Sí, hay es mucho cierto. que hacer. ¿Puedo preguntar cómo es que debo armonizar con ustedes? Lo olvidaba. Te explico el plan, no es difícil. Después de la parte A1, puedes ir desde A2, desde el estribillo a 3 grados por encima de mí. Puede que le demos el espacio en el intermedio. Ya lo ensayamos, está dentro de tu rango Lo vocal. harás muy bien. Gracias. Como pueden ver, esta es la zona de reunión de nuestros cantantes. La voz principal de la canción, Fei Xiao. Juan K. Hola. ¿Se acuerdan de esta cara? Hola. Regresó luego de un largo tiempo Moumua. Están diciendo que es Doudobin. Ya lo sé, pero ¿acaso cantará mañana? Lo vamos a descubrir. Esperen, hay alguien más. Voy a presentarla Oye, oficialmente. Mobai. Es nueva en esto y está nerviosa, no la presentes. Hay alguien más, claro que sí. Yo le pedí a Juan K armonizar con él, pero me dijo que no. No tienes oído musical. Todo el mundo lo sabe, eso no hacía falta. Ahora, ¿qué les parece si hacemos una visita a la zona de vestuario? Vengan, por aquí, síganme. ¡Vamos! Es perfecto una para el streaming. superproducción. No se calla, es Trabaja sin ingenioso. descanso, como Ya lo pueden ver. memoricé. Así es. ¿A qué hora ensayamos? Síganme, no se retrasen. Termino de comer en 10 minutos. No te preocupes, me da tiempo para seguir practicando. Claro, claro. Nos vemos luego. Sí, no hasta tardaré. luego. Hay algo en común entre Chan Jin-se y esa chica. Se concentran en su trabajo y nada los distrae. Ya sé, cuando actué por primera vez, moría de nervios, pero ella está como si nada. Es profesional. Shen Shen, ¿No estabas ocupado? no quería molestar allá adentro, pero estoy aquí para alentarte. Nunca he cantado en vivo, estoy nerviosa. Lo sabía. Mira, lee esto. Temían que no tuvieras tiempo de leerlos y me pidieron que te los muestre. No tengas miedo, estamos contigo. Mao y yo estaremos en la consola de allá. Mirarme te calmará y podrás cantar sin miedo, como cuando lo hacíamos en el estudio. Ok. Lúcete. ¿Qué haces? Nada, señor Feng. No seas tonto. Ella no podrá ver a nadie por las luces. No la molestes. ¿No ves que está practicando la letra? Lo siento, lo siento, lo siento. Vamos, hay que dejarla. Adiós. Lo harás bien. Y tú también. ¡Hasta luego! Nos vemos. No, no, más allá. Está torcido, a la izquierda. Sigue moviendo eso. Sí, señor. Ese también. Su, aún no terminan. Espera, ya voy. ¿Por qué estás aquí y no con Shen Shen? Tiene trabajo que hacer. No puedo ayudarla. Solo hazla sentir cómoda y dale consejos. Esta es su experiencia. Estar nerviosa antes de actuar, tratar de calmarse, seguir ensayando, compartir con sus compañeros. Todo eso le pertenece. No quiero interferir. Esos son sus recuerdos. ¿No se hicieron novios hace muy poco? ¿Por qué no estás nervioso? ¿Y cómo sabes
que no lo estoy. Ya deja de fingir. Entonces, ¿sí te preocupa? Se me acabó el agua. Eres un mentiroso. Déjalo un rato. ¿Estás celoso? Cantará conmigo, justo en su debut. Eres el principal, será bueno para ella. Aprenderá mucho de ti. No creo. Ya es buena. En serio. ¿Estás listo para ensayar? Bueno, tu chica está tan concentrada que ni te vio. Ensayamos después. Ok. Pueden conversar. Quiero que lo tomes con calma. De todos modos, sé que puedes hacerlo. Porque eres la mejor. Yo soy la mejor. Ven. Los actores de doblaje y cantantes que se presentarán mañana regresaron a la aldea de Yueron. Vamos a ver qué están haciendo ahora. ¿Está bien? Como ven, este lugar es muy tranquilo y retirado. Si vemos por allá... ¿Ah? Son los actores de La Voz Perfecta. Entonces, ¿por qué no puedo casarme con Chao Chao? Están haciendo demasiados comentarios, no puedo leerlos. ¿Chanjin Se está ahí? ¡Ah! Eso no lo voy a decir. Cámara, ven conmigo por aquí. Sé que quieres hacerle zoom al video, pero no voy a dejarte, lo siento mucho. Vengan. Ajá, muy bien, de verdad. Aún faltan 6 horas, pueden descansar. Mao. ¿Sí? ¿Está listo? Ok. Pueden ir a comer. Encuentran la comida por allá. Vayan todos. Entonces, hagan un ensayo técnico y ajusten lo que mencioné. Hay Sé que que hace revisar mucho eso y calor, también pero esos de ahí. aguanten. Ahora, todos a comer. Vamos, vamos. ¿Ya tienes tu almuerzo? Shou-Shen, ¿y tú? De paso, también reparte. Sí, ahora voy. Oye, ¿lo quieres? Si en realidad sabrá bien. A ver qué es. Guarda mi voz, no te comas todo. ¿Panecillos? ¿Tienen relleno? Los deliciosos panecillos del señor Chan. Claro que sí. Te traje un panecillo. Uno hacía en casa. Gracias. Los hacía dulces y salados. Adoro este lugar. La comida es muy rica. ¿Tienes nervios? Ahora mismo no. Pero los tendré cuando se acerque la hora. Eso creo. Eso es bueno. Significa que respetas el escenario. Parece soldado. Oye, pieza clave. ¿Y por qué lo llamas así? Cada vez que actuamos en una obra o en un doblaje, él es la pieza clave. Si no está actuando, consigue el talento. ¿Sabes algo? Creo que tienes muy buen gusto. Siempre tengo buen gusto. ¿Cuándo te maquillas y te vistes? En un rato más. Entonces iré a verte. Mejor no vayas. Verte me pondrá nerviosa. Nunca te vi así antes. Me verás en el escenario. Ok.
Estoy segura de que las entradas valieron la pena. Hace mucho dinero. Oye, Mao. Mao. ¿Sí? ¿Aquí todo está bien? ¿Todo está bien? ¿Por qué? ¿Pasa algo? No, solo reviso. ¿Y qué tal están los artistas? Esperando. Están listos y en sus posiciones. Bueno, queridos amigos, como verán, ya estamos completamente listos. La presentación inicia en 10 minutos, así que tomaremos un descanso de la transmisión. ¡Hasta luego! Corte. Te esperamos en el escenario. Nos vemos. ¿Hay alguien más en la entrada? Ok. Es la voz de Shen Shen Man. Está cantando con Chan Ying-se. 今日人知去何处，可能归期。东京破碎了，别离。相思总难抵千万里。相思生命不融化，换作镜中花，难敌你手掌一盏清茶。若能去悲，空气美。 将前尘饮下，相伴共朝夕。伶仃在山河天涯，拴白了牵发，放眼望人间，何以为家？ ¿Te ves bien? Tú también. ¿Por qué te vestiste tan formal? Cumplimos 10 años. Hay que iniciar la cuenta regresiva. 30 segundos para empezar. Chicos, atención. Vengan todos. ¡Que viva la voz perfecta! ¡Viva! Empecemos. ¡Vamos! ¡Sí! Cumplimos 10 años de sueños, 10 años de amor. Queridos amigos, tengan muy buenas noches. Bienvenidos a Yangshuo en Huilin. Gracias por celebrar nuestro 10º aniversario. También le damos la bienvenida a quienes siguen la transmisión. Gracias a Inversiones Yuanbao por su apoyo para la realización de este evento. Y a la aplicación Fufu por la increíble promoción que realizaron. Soy su anfitrión de esta noche, Yue Mei Shai. Lo que escucharon antes fue Regresemos, canción interpretada por Shen Shen Man y Chan Ying-se. Una pequeña sorpresa que preparamos para ustedes. Díganme, ¿les gustó? Pero no la vamos a repetir. Ahora les presentaremos el conmovedor espectáculo de doblaje y canciones que hemos preparado especialmente para esta celebración. Vivir en el sur es un sueño, es donde queremos envejecer. Para todos ustedes, el drama clásico, Vivir en el Sur. ¿Preparados todos? Vamos a empezar. Casi empieza. La cuenta del tiempo. Por Dios, el Pero escenario sigue es increíble. Fielmente mi llegada.
Cálmate, cálmate, tranquilo. Puedes hacerlo. Mantente estable. Tú puedes, tú puedes. ¡Es una maravilla! ¡17 millones de espectadores! ¿En serio? ¡Mira! ¡Va a ser un récord! ¡Alcanzaremos los 20 millones! ¡Sí! Basta, basta. Pondrán nerviosa a Shen Shen. Hasta yo tengo ansiedad. Cuando ella salga serán 50 millones. Chao, chao. Hermano. Nunca debí dejarte en Chaisa. Hermano. ¿Qué quieres decir? Te escucho. Cásate conmigo. ¡Tráete las rojas! General, qué desgracia. No encontramos ninguno. No importa cómo. ¡Tráelas! Esta noche voy a casarme con Chao Chao. General, ante la ley es su hermana. Todos lo saben. ¡No me importa! ¡No lo haga, general! Fuera de este salón hay mucha gente lista para traicionarlo en cuanto puedan. Si lo hace, solo les dará la excusa que estaban esperando. El emperador ha muerto. Ahora podrá subir al trono de este reino y convertirse en su líder. Las telas. Ve y búscalas. Le entregaré el trono al príncipe. Y yo me casaré con Chao Chao. Casarte con ella sería en vano, porque ante la ley, ustedes dos son hermanos. Si pude usurpar el trono, entonces puedo casarme con ella. El mundo es grande, pero no hay lugar para Chao Chao. Tengo 1 millón de soldados a mi mando, pero no pude protegerla de este destino. Estuvo escondida durante toda su infancia solo por mí. Y arriesgó su vida yendo a la guerra para seguirme. Chao Chao tomó veneno para protegerme. ¿Crees que el trono es más importante que casarme con ella? Shense, también llamado Muye, era hijo de una familia noble. Él y su hermana fueron alejados de su familia. Se convirtió en príncipe debido a sus logros militares y también en alguien astuto, desconfiado y violento. La Casa Real mandó a encarcelar a su hermana Xiao Xiao para poder controlarlo. Cuando su ejército llegó a la capital, su hermana se había suicidado. Lleno de furia, incendió el palacio y en un arranque asesinó al emperador. Se rumoreaba que lo vieron llevarse el cuerpo de una mujer
vestida de rojo en su caballo. Luego, desapareció sin dejar rastro, dejando al país sin nadie a quien seguir. El sur era un caos. Oye, Mao, pon caballo blanco en los juncos. Ok.红河鞋子新秀海，奔流如名片。岭上云只落一雪，洋洋万山间。西京灯饰如海喧嚣夜，长风穿楼间，后台烟尽醉成荒烟。少年曾出长安道，寂寂如荒野。我也神仙。腮红呕吐泉下魂，残背负手悬。神仙，三叠神秘缥缈梦冷夜。Se ve tan hermosa. Mírala cantar, eso es. 一身风流上明殿。哦，离君前，饮完正雪，明月苍鹭白马入落花。18拍亲家征人，提灯走天涯。万眼登高一茶观洒踏，于是万脉古处坠心下。便听南岳长安和人海说下。少年曾出长安道，寂寂如荒野。腮红呕吐泉下魂，残背负虚雪。三叠神力缥缈梦冷冽，孤悬白玉间，一身风流上明殿。君前，饮完春雪，明月苍鹭白马入芦花。风流上村万般风流皆似他。Soy Chan Jinse. 今夜醉饮歌台我芳华，人心忙破带瓦。 Quiero decirte que me gustas. ¿Quieres ser mi novia? 纵马一日，隔世百篇。君曾上访太平年，崖畔听潮，听里上诗，诗书翻遍为消遣。而口袋中黄土当头回远，人在枯草边又被十里冒远。错觉苍茫万古，一场空苦百炼。 饮完晨雪，明月苍鹭白马入芦花。风流上村万般风流皆似他。今夜醉饮歌台我芳华，人心忙破带瓦壶飞沙。风是台下盛唐，风流皆是他。
Queridos amigos, qué gran forma de celebrar el 10º aniversario del estudio La Voz Perfecta. Esperamos seguir contando con su amistad en los próximos 10 años del estudio. Adiós. ¡La voz perfecta! Tenía las manos frías antes de salir. Fue Me daba impresionante. miedo olvidar la Nos letra. aplaudieron mucho. Te ves hermosa, pareces cierto. una pintura. No importa cómo me veo. Dime qué tal canté. Shen Shen, le hiciste tan Está bien ahí, que parece casi feliz, lloro. ¿Verdad? ¿no crees? Todavía me arde la cara. Es que hace calor. Como es la primera vez que se presentan como pareja y ya actuaron en el mismo escenario, ¿no deberían darnos un show más? ¡Sí! ¡Buen show! ¿Aún ¿Hay más programación? ¡Abrazo! ¿Qué más hay? Abrazo.流星飞向天空边缘，划过地平线。风倾听所有心愿，浮动思念。阳光透过梧桐树叶，落在了少年的肩。青春之旅没有终点，一年一年。也会路过你的窗边，再奔向晴天。梦想守在相遇的起点，触碰之间，向往你眼中的世界，默契是交换视线，你微笑着，再靠近我一点点。下一集啊，去更远的未来啊，梦在彼岸也能抵达，我真的很喜欢你啊。第一次勇敢的我，仰望追逐刹那烟花，落在盛夏，每颗心都盛开吧。流星飞向天空边缘，划过地平线，风倾听所有心愿，浮动思念。阳光透过梧桐树叶，落在了少年的肩。青春之旅没有终点，一年一年。也会路过你的窗边，再奔向晴天。梦想守在相遇的起点，触碰之间，向往你眼中的世界，默契是交换视线，你微笑着，再靠近我一点点。下一集啊，去更远的未来啊，梦在彼岸也能抵达，我真的很喜欢你啊。第一次勇敢的我，仰望追逐刹那烟花，落在盛夏，每颗心都是你。一起去未来呀，我真的很想你呀。下一集啊，去更远的未来啊，梦在彼岸也能抵达，我真的很喜欢你呀。第一次勇敢的我，仰望追逐刹那烟花，落在盛夏，每颗心都